Bismillahirrahmanirrahim. Esmaul Kur'anil Kerîm. E, navê Kur'anê. El Kur'an ismu alemin gayru müşteqî. Vê eleme, yani navê Kur'anê ye. Wek navê te. Û ne müşteqe. Yani ne ismu fail, ismu merfu, ismu bir şey wana ne. Xasum kelamillah, xasê kelamê Xuda ye. Fe gayru mehmuzî, ne Kur'an e. Kur'an. Kuraviyat bi Kur'an. Wate bê hemze be yani Kur'an. فهمت كيف؟ ويظهر أنه لم يؤخذ من قراءة. يعني بوقت كو مثلا قرآن به منش قراءة يكر. نك أصيش قراءته. تمام؟ ولكنه اسم لكتاب الله ناف كتاب خدا مثل التوراة والإنجيل. طبي أبيا قولك يا ها أساس قولك مش قراءته وقرآن أو قول جي هي وقوت ليه. أو قوة ليه أو قرآن قوة ليه. يعني يرم ميزكه yani ama her hene yani yani kişi diye. Yani sanki mebdeqe kıraati evtire. He? Yani asıl kıraati mebdeqe معقول ترى çünkü bağlı kıraati. وقال بعضهم مشتق من القراءة قراءة لأن الآيات منه يصدق بعضها بعضا يصدق بعضها بعضا يعني قرينة نشاف قرينة يعني وك بيجي وكمل تصديقها هفتكن ويشابه بعضها بعضا. نوري يعني سبن هاف وهي قران زاد قرينة أو قران أول يعني وك هذن تصديقها هفتكن هذا مش هفت بن. بس قراني بقى مهموز بنو. وكان أبو بكر الصديق رضي الله عنه قال له ميزاك شو أدريش. أبو بكر الصديق رضي الله عنه أول من جمع كتاب الله وسماه المصحف. إلك كتاب قضاء توب كريه ونابي دانية مصحف. حسيت أبو بكر. حال مصحف من زمان حسيت أبو بكر. طبيعي. فياجي إنك ضعيفة. بلكي قول نهاب قول ضعيف بن قرتبه. يعني أساس حسيت أبو بكر تري توب كريه هم تبي معزمة ويتوب. نكو رابية درباسي أوي كريه صيفا كريه. مش حسيت عثمان درباسي صيفا كريه وبيا مصحف. فهمت كيف؟ يعني يا بلكي قولك ضعيف هبه. أما نوري يعني. إيه أريد تمام إلك توب كريه حسيت أبو بكر. ويشترى حسيت عمر. زيد بن ثابت ساقم شون باشخانية وان بيه زيد بن ثابت. وقت حضرت عثمان جدای یاس دیسا زيد بن ثابت اوی وان بيه ومسون باشخانية وان بيه وقت حضرت عمر حضرت عثمان جا خيني مصحفة اوي اصل. إدني كوتي اوجي كريه بحاجي كريه تسام استشارة صحابية. يعني اوجي نبر بيجي بصالح لنا كوتي وسموها المصحف. ومن الأسماء الواردة في القرآن في القرآن نفسه. شنو في القرآن؟ إيه القرآن بخوضة هنا بشرى. نوري علم العروة الوثقى ها حق حبل الله. وأنا في القرآن يعني القرآن ذات استعمال كن قلت في القرآن. فهمت كيف؟ مثلا بيان الناس مناد نور مبين مهيمن عدل صراط مستقيم. فأنا إجا لكم خويتي فأنا شباب خوين. فأنا تف إيه القرآن ده هاتنه. نافي بنافي بخاتنه. طيب فأنا تف يعني بنافي عالمي هاتنه. يعني القرآن ده هاتنه استعمال كن. بوي معنى راسته. فأنا القرآن هذا قلت مس كتاب مبين. بوي معنى مبين هاتيه. قلت مثلا صراط مستقيم. بوي معنى هاتيه. بيان للناس بس بوي معنى هاتيه. فهمت كيف؟ في باشقيتنا يا اخوان نوري. العلوم مستنبطة من القرآن. العلوم المستنبطة من القرآن. علوم يقاتنا استخراج كرين در كاس در خصنش قرآني. يعني ما تاش قرآني در خصن يعني القرآن بيو السبب وان علم علما يوصل تبنيش در قرآني در نخصن أنا بيجي. إذا قال الله تعالى خدا قلت ما فرطنا في الكتاب من شيء. ما الكتاب ده تشتكي نهشتيه. تشتكي كيف نهشتيه؟ ها؟ Yani maksat rey nişandayı. Yani rey nişandayı, genel ilka nişandayı. Yoksa mesela metişek yani mesela meşhur dibêjin dibe yekî gotiye jêkira gotiye hûn dibe hûn dibêjin Kur'anê da tişkî kêm nehiştiye. Ka mesela Kur'anê da tarîfa ew heye. Gotiye tarîfa meriv çawa nan çêke. Vê me telefon kiriye, telefonê firincikî kiriye. Gotiye ka tu dibe gotiye me Kur'an bê فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وين بوي معني تمام. ونظام بنجي زانا برسن سبب القرآن ده هي يعني وهي بس يجيب علم وتمام. وقال ونزلنا عليك الكتاب تبيان لكل شيء يعني بيان هرتشتي. نوري يعني هرتشتي مثلا قرا ظاهري فانا يعني هرتشتي كل جورا لازم وانا إلك أو يعني. وقال صلى الله عليه وسلم ستكون فتن وين فتنة تشيبن. قيل وما المخرج منها؟ رسول الله قلت يعني. Derketina ji wan çara wê çi ye? Me ji wan fitna xelas bibe. Qale Kitabullah. Kitaba Xwedayê. Fîhî nebe'u ma qeblekum. Maye ya me ne ê te, ê te eynî ye ji xwe. Fîhî nebe'u men qeblekum. Yanî xebera ê berî we tê de hene. Ya ma belkî daha amet ê ma aqla îstîmal be hindik xeyrê aqla de daha pir e. Yanî belkî ji bo ku behsa her tiştî be ma uygun e wê çaxê. Xebera ê berî we yani ne ku însan tenê. Yani tiştê berê we, we xeberu ma ba'dekum tiştê piştê we, we hukmu ma beynekum hukmê navbera ara we de jî di Quranê de heye. Û xwe pê bigirin wê çaxê û di wan fitna de namîn. Ve an İbn Mes'udin qal, İbn Mes'ud gotiye men aradel ilme fe aleyhi bil Quran. Ê ku ilmê dixwaze bira Quranê bielme. Fe inne fihi xeberel ewwelin wel axirin behsa ê berê jî, behsa ê werin jî tê de heye. I'tena l-qurra'u bi dabti lugatî we tehrîrî kelîmatî. Mesela qîraetçî dabta lugatê Quranê û tehrîra kelîmeyê çawa tê xwendin çawa ye ne were vêya önem dane vir a. Yanî îhtîmam dane vir. We me'rifetî mexaricî hurûfihî naskirina mexrecê herfa we ededîha we ededî kelîmatihî mesela herf çiqa ne, kelîme çiqa ne, ayet çiqa ne, suwer sure çiqa ne, hezab, hîzb te dî ew e çend sehîfe ye ya. Û ensafî û erbaihî dibên nîsf, dibên rubu, dibên û eded secedatihî önem danê. We tealîm de kulî eşî ayat mesele her deh ayeta xwendine berê xwe elmandine hê nû yanî xwe heta mesele sehabî dibêjin me dixwest helalê wan heramê wan xwendina wan hê me çû deh hebê nê em dielîmîn. Îla xeyrî dalike başqe jî min hesil kelîmatî muteşabîhe mesele kelîmê ku benzemişî hev din ayetî mutemathîle ayetê ku wek hev in min xeyrî tearud lî meanîha bê Yani qîratçî pir qarişmişê manê nebûne. Wela tedbir ma ewda Allahu fiha bê tedebbir tişêk Xweda kuriye Quranê. Yani pir zêde me got ji van tişa meşgûl bûne. Kelîme û çend hîzbe, hîzbe, çawa xwendina wê were. Halbûk telîm de kul eşî ayat. Yani her cih ayeta û got bak işareta bar riwayetê wê riwayetê demek viya nebû işareta bar wê dibêje. Ew wana xwe nedielema xwendê tenê xwe dielema helam û herarê wê jî. Ev ya ser ewê dibêje yanî wek eşir eşir xwe dianin eşir dixweyîn eşra. Behsa wî dike. We'tene nuhat mesela nehwî önem dane çi? Bil mu'rabi min huwel mebnî min el esmai vel ef'ali vel hurufil amileti ve geyriha. He? Erfê emel dikin ê emel nakin. Ve ewsa'ul kelame fil esmai ve tewabi'iha. İsmu ê tabi isma. Ve durubil ef'ali ve lazim vel müteaddi ve rusumi xetil kitab ve cemî ma yete'allaqu bih. He resmî yan yazkirina wî. Û tiştê de xwe heta enne ba'dhum a'rabe muşkîlehu. Muşkîl Quran çêkirine û i'rab kirine, terkîb kirine. Ve ba'duhum mesela a'rabe kullehu kelimeten kelimeten. Hinkî i'raba i'rab Quran tune kitab pir in. Kelime kelime i'rab kirine. Vana jî önemê dane vir nehwî. Wel müfessirun ve ahsenel müfessirun bi elfazî lefz. Fewecedu minhu lefzen yedullu ala ma'nen wahid. Mesela mêzekine lefzekî ser ma'nekî dike. We lafzên yedûl ala maneneyî. Hinkî lafz hene du manewî hene. We lafzên yedûl ala ekter. Hinkî lafz hene çend manewî hene. Fe ecrew el ewwele ala hukmî. Meselê gote êk mana wî yek be ji xwe mana wî ew e. We ewdahu mana el xefî minhu. Ê wextê ku jî ya tabî ye mana yek ama ew e. Mana wî zor e her kes nizane. Xerîb e yanî. Îcar rabin aşiq kirine, beyan kirine. We xadu fî tercîh ehedî muhtemelatî lil maneyn wel maanî. Ê ku mesela çi di mane ya zêdî di manaya bin ka kîja diha racih e. Dûr da xinoq kirine yanî dûr da pir xebitîne. We emele kul min fikre her kî fikra xwe şixulandiye serê xwe. We qale bi wasa ileyh îçtîhaduhu û gotiye tişek îçtîhada wî giştiye gotiye mesele ji van her du maniya li vir vêya wî bine. Ji van her sê maniya li vir vêya wî bine. We e'tena el usuliyun bima fî min el iddet el mesela îca te ew ê usul eqîdeyê vêya daha fazla. Yanî mesele wan jî önem daye bima fî min el iddet el eqliye delîlê eqlî. Bağlı eqîdê eqîdeyê. Ve şewadil asliye ve nazariye sewadê eslî ê nazarî mesele yanî teorîk. Mîslu qewlî teala lew kana fîma aliyetun illallah le fesedeta. Eger di erd û asman de xeynî Xwedê îlah hebûna, îlahê bê Xweda hebûna, ew ê biçûna fesadê. Yanî xeynî Xweda îlah hebûna, îlahê bê Xweda. Îla xeyrî zalike min ayatil ketîre û başqa ayetê tê. Festanbatu mînhu mesela edîleten ala wehdanetillah. Jê delîlek da ser wehdayeta Xwedê derxistine, mesela ji vê ayetê derxistine. We wucûdihî, ser hebûna Xweda, we beqaihî, we qîdemihî, we qudretihî, we ilmihî, ser Xweda ku baqî ye, qedîm e û quweta wî heye û yanî qudreta wî heye, sîfetî wî, ilmî wî heye we tenzîh emma la yelîqu bihî. Û tenzîh kirine tiştê ku nayê xwe pê. We semû hada el ilm usûle dîn. Ji vê re gotine usûlê dîn, ne usûl fiqhî. Ve kezalike ihtemel usuliyun bi teq'idil qewaid. Îca hinkî esilciyê dinê jî wan jî îca ewa qaîda daye rûşandir. Ve zahre ilm usul fiqh. Îca ji wir jî ilm usul fiqhê derket. Ve istedelu al ehkamê şer'iyye îca delîl ser ehkamê şer'iyye anîne. Ve arefel muslim bi zalike ilmel furu' wel fiqh. علم فروع علم فقه خين أصولا بعلمنا بالإضافة إلى النظري إلى ما فيه من التاريخ والقصص. وطابت القرآن ده بحث أوجه بخمبري بري قومي بري قصصي وأنا أنا تاريخ وأنا نوري والخطب والوعظ نوري والعلم الفرائض والمواريث القرآن ده هنا وأحكام الوصايا وعلم المواقيت. يسألونك عنها قل هي مواقيت للناس بحث هلالي. وعلم المعاني والبيان والبديع وأنا تفتيدا أنا يعني تمام. والناظر في كتاب الله تعالى في كتاب خدا ميزتك يرى احتواء على علوم أخرى. ميزتك علم دنيش هنا من علوم الأوائل مثل الطب جدال هيئات هندسة جبر. تمام. جبر matematik. Denkleme cebir istedim. He? Cebir denklemleri. Hey selam matematik. Av ya. إيه يعني هذا ne علاقة بماتematik. Ben selam. والمقابلة yani karşılaştırma والنجامة mesela astronomi قال هو أوري. Evet. و tabi bana مقصد بنزري وياك و سؤال كي يعني bana bu dereceye وانت إشارتي بولان هنا أهلي وان سؤال كن هنا. وأم علوم القرآن ثلاث مثل أصلا علوم القرآن يعني أويوي يعني أنا أويوي في السنة يعني أصل علوم القرآن قرآن السنة توحيد تذكير أحكام. أصل القرآن هو أنا ناصبية توحيد بس عقيدة تذكير hatırlatmaya şey yani de bir ani insanlar bibkin وأحكام دانية جوارا القرآن أحكام حكم نوري. فالتوحيد مثلا يدخل في معرفة المخلوقات ومعرفة الخالق بأسمائه وصفاته وأفعاله. توحيد كيف بني؟ قالت مخلوقات زعم بك نكي ورتقي خدا. وقالت خدا زعم بك كتوي تشين لا يقبل شيء استعمال لك. فهمت كيف؟ والتذكير منه مثلا منه الوعد والوعيد. مثلا شيء خدا صوزاي قلت قنش سرقنشي شيء تهديد كيه جزائي. والجنة والنار وتصفية الظاهر والباطن. بعد ظاهري خو باطني خو هم عمل حركة عملية خو ظاهري هم ده قلبي خو مرتمس بيه. والأحكام منها التكاليف كلها نوري وتبيين المنافع منها التكاليف مثلا تكليف مكلفة في أحكام. وتبيين المنافع والمضار بيانا شيء زراري شيء فايدة وشيء بفايدة زراري. والأمر والنهي والندب فأنا أو أحكام أنا أمر نهي يجب مثلا إن أمرنا وندب يعني تشويق كريه وكسنته. وقد قال الإمام الغزالي وغيره آيات الأحكام 500 آية 500 آية وتي آياتي آيات أحكامها بين ست آيات. فهمت كيف؟ وقال بعض 150 هيك قلت ناصر بينجي. وقال الشيخ عز الدين بن عبد السلام في كتابه الإمام في أدلة الأحكام. يبقى عز الدين بن عبد السلام مشهورة عالمي شافعية عالمي دبين شير تقول بايع الملوك ملوك الفروت ملوك قرالا ون أول كلنا حكم ما نجش اللي قالوا وبين يمكن وبكر وآزاد بكر أنجا خون خليفة يبكر شيء ترسيان. الإمام في أدلة الأحكام كتاب أخذ قوتيه معظم آي القرآن آي جمع آياته قوتيه بري آيات القرآن تبري جل درباس وشنو معظم عنون يكن بر يعني نتها بر بري آيات القرآن لا تخلو عن أحكام مشتملة نخالينه. بري آيات القرآن أحكام شاملتين على آداب حسنة أدب خوشتي دهنه وأخلاق جميلة أخلاق خوش. ثم من الآيات ما صرح فيه بالأحكام هنكي مثلا أحكام تي أشخن ومن ما يأخذ بطريق الاستثناء هنكي أنجاب اجتهادي مرتكش. فهم كيف؟ مهرن. هذا رجع سيدا. فضائل القرآن وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. دلنا جيشي. هنا كس.